Шупашкарта пӗрремӗш номерлӗ полици уйрӑмне тӗп юсав хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурт Шевченко урамӗнче вырнаҫнӑ. Кунта ӗҫлекен специалистсем тӗп урамри, Садовый, Богданка, Благовещенский микрорайонта пурӑнакан 75 пин ҫынна хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Равняйсь! Смирни! Равняй на середину. Здравствуйте, товарищи! Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн пакунлисем ҫӗнелнӗ ҫурта кӗчӗҫ. Ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсенче халӗ ӗҫлеме те меллӗрех. Техникӑпа сӗтел-пукансене те ҫӗнетнӗ. Хӑтлӑ ҫуртпа Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шмитков паллашрӗ. Чӑнах та пирӗн валли паян пысӑк уяв, мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ пӳлӗме куҫса пирӗн ҫӗнӗ ӗмӗтсем майлашса пыраҫ ӗнтӗ. Паянхи куна кун пек отдел Шупашкарта чӑнах та ҫук. Хамӑрӑн ӗҫ результачӗсене татах та ҫирӗплетсе, пысӑклатса тума тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Хула халӑхӗшӗн ӗмӗтленсе, тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫӗнӗ пӳлӗмсене куҫиччен кунта вӑй хуракансем урӑх ҫуртсенче ӗҫленӗ. Ку ӗнтӗ пулӑшу ыйтма килнӗ ҫынсемшӗн меллех пулман. Халӗ пӗтӗмпех ал айӗнче. Йӗркене пӑсакансемшӗн нимӗн те улшӑнмасть. Вӑхӑтлӑха усракан изоляторпа дежурство чаҫӗ малтанхи вырӑнтах юлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.